Wanyara ko baboko ene kiweme kenyoro kiemonga kegotoka se wodi ya Gesusu nsemo ibunge ya Nyaribari Masaba maiga ya sanduki omwana mo kegotoka iskoyenka heyamo eyo etamanyekaine ase ekerenga nkereki kiarenge nanyani gabanyanyimbo hamo no musasiroti kurwase ekerisia ya Chironge ebaikirana na koyo igora usina koyigore sanduki eyo arwase banyora engitie kwete omutwe hamo no kugoro kwe ekemoni buno murikito Dominic Konderi agotumanya senchero yoboikirana. Esanduki omwana niganyara kwa kegotoka emambiarera ase nkeyemo mekenyoro kiemonga kegotoka ase wodi ya Gesusu bunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii abwase abamate banyara kwa bakoboka na konyora esanduki ikebekira ase Gesusu mugie nka yabo isiko atingo chikorogo itali nkomera esanduki ere igaiga Gesusu muguru gichingo ugamba iga so omwana yanyorire bikone kuoye iga na echanire nande naroriro bobe sana ebintu mune binanya korora ngo iwunde nga aborogi mbore busi lakini nanya korora ngo kanande nga nanya mborogi mboyo lakini narorire rero ritiko rya rero maiga yesanduku iko igurwa amono musasiroti we parish ya Chironge amona abanyanyimba banyako bagikira nasa yaiga nigo banyako bakonyora engitie kweteime mutubeke moni nabo igo okogoro gweke moni birase sanduku yime yakire rangi endabu egakuno musaraba omumwa mukuru iguru ekero korigereria nabokoranga ni yakira amatobe because oise kumanye esanduki ekero omuntu atindikire chite ground inze kegotindo kurute gotoka etobe kenantikire iguru igera toke amarabanye bwatete nsemo ekero korigereria nabokoranga ebintu ebine byogotishia abamata baiganigo bachanire korekeiga asebo igo banyara ko bagusaba onde bwensi nyara tukoba korekeiga nyara ko ba wesoki na kwangama na kende goteba ngankire tero korekeiga asebo onsi banyara ko bagusaba nyara ko bakobera na nyamago sandons karorro asebo igo banyara ko bagusaba masaba sobonge asenkeje iga abantu baminto bekenyoro ebintu ebyaete irune chingaki naende teribuya oche kogosa omonto bwoye asengencho yali nganeli naliria ntunto manyetio yo likorete lakini nenda ayo manyene mbwi manyete na nabura toki koligati y'abantu abayiga bona tuichire mayiga sayut na domo sayo moko kina bono we want to condemn this act with the strongest words possible asege korere ya korekanire gaiga boyo minto nyagaga bine bintu byeturu nechingaki na ndebona tore 21st century these things should not be happening anymore. No ndibwensi okarete koreke no na ya sore achuti wande kanisa usabero bagusiba mindo ekere binde bigo korekane to gwesereri erieta igonde bwensi okarete gende ekyo na etoreka yakagara chinga kichomo ali abanyanyimba bono nigo bachakire obotuki bwe korekeiga iriko manyanga mbara bya banyara tukaba korekeiga na nasi kibanya tukaba bakora asaya iga kuripoteri gitsen kyo nambe magien soko TV kurugaiga ase kinyoru kiemonga kegotoka gaiga ase wodi ya Gesusu ibunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii Retara Dominic Onderi Nyabuto.